Aw, hi tak mun sin cibai kan lo buk hai. Tunia malte thu khan hite run lo sawm duhmi le theiter aw duhmi ka rak nei a si. Pakhatnak ah ziangmi si ti le cu kan Falam rampi ah tu hi doawknak le kaangnak nasa zetin a rak suak rero lai fang a rak si i, himi a hriamkai pawlkom dangdang pawl hmunkhat tein ral do khawm an rak si tikah khat le khat hmuhthiam lonak te a run suak theimi thu a rak um. Cu pawl cu ziangmi si ti le cu tu hi media san a rak si vekin pakhat le pakhat thuthang kan run sim awkmi pawl, thuthang kan theiter awkmi pawl le thuthang kan run nganmi pawl hi kan fimkhur thiam lo a si le buainak a run suak thei. Ziangtin maw buainak a run suak thei ding ti kan vun ruah vivo a si le tu hi mani sun lam khalah kan rak thei cia zo bangin Chin hriamkai pawlkom ṭangtlang in, ṭangrual in Kawl ralhrang mipum 20 leng lai an thah timi le meithal zun 31, cu lawng si loin hriamhrei dangdang an run lakmi pawl kan rak hmuh cio ko ding. Cumi ah ziangmi thu buainak a um vivo thei timi pawl malte ka thin a nuam lo zetmi le ka hnak in do zetmi pawl a rak ummi cu ziang si ti le himi hriamkai pawlkom ṭangtlang in ral an do i nasa zetin ram le miphun hrangah hna an ṭuan tlang i tu hi ṭhenkhat CC siseh, CB khal in siseh, CC kaihhruainak in ti vek thu tlangpi hmang in, culole CB kaihhruainak in ti vek thu tlangpi hmang in mah duhnak le mah lam hmingthannak maw, hmingthannak hawl duh in media hna kan ṭuanmi pawl tunia hitawk hmun ihsin kan ralrin thiam ding hi a thupi ngaingai. Ziangahtile tu hi Zofa Journal le The Chinland Information timi CC media ṭhenkhat tete kan rak hmuh si le CNDF pakhat pahnih tal tla tel loin lole CB sungtel pakhat hman ral do feh suak lo vekin ca an hun tarmi pawl kan rak hmu ko ding. Cuang tete kan catarmi pawl kan ralrin thiam lo a si ahcun leh hnuah lole atu le tu khalah siseh buainak hi a in a sosang vivo pei maw ti hi phan um nasa. Cui ruangah kan catar dan tete Chin hriamkai pawlkom lole Chin paralṭha lole Chin ralkap lole Chin army pawl in timi pawl kha zapi huap theimi hming kha tarlang cio hai sehla, zapi huap theimi pawlkom maw, Chin hriamkai pawlkom ti zawngin tla siseh, cutin ca le media lam ah hna kan ṭuan si le a mawi tawk sawn lo ding maw timi te ka hna in do zet ruangah hitawk hmun ihsin run lo sawm ka rak duhmi a si. Ziangtile mah hamṭhatnak le mah bulpak lole mah pawlkom hming langsa duh deuh vekin ca kan run tarmi pawl hi a ṭha hrimhrim lo. Tu hi CC sungtel khal in nasa zetin an do, CB khal in anmah ti thei tawkin hmun hi lai ah ṭhen awkin an ṭuan ve, an do ve, an ṭangtlang. Lungrualte an si ko, asinain media pawl kan ralring thiam ding hi a thupi ngaingai. Media pawl in kanmah CC kan si ko, lole CB kan si ko, ti vekin hming lang duh in CC tel duh lo, lole CB hming tel duh lo, ti vekin ca kan run tarmi pawl hi a thianghlim lo zet a rak si. Curuangah kan catar dan tete kan thinlung put ah a run lang tio, kan ruahnak ah a run lang, kan cangan le kan ṭongka ah a rak lang ṭheu. Curuangah kei malte ka thutheihtermi tete ka rak tar ṭheu ko. Asinain Chin hriamkai pawlkom ka rak ti ko. Ṭhenkhat ve cun khatlam cun ziang si ti an catarmi le an ṭong suahmi ka rak hmu ṭheu si le ka rak hmu ṭheumi pawl, mi ka catarmi tete comment-nak ah ka rak siar ṭheumi pawl ziang si ti le cu Chin ralkap, CNDF cu Chin ralkap a si sawm, Chin army a si sawm, ti vek lungput kan rak neihmi pawl tla hi a thianghlim lo zet a si. Chin ram sung i hriamkai pawlkom hmuahhmuah hi Chin ralkap an si ko. Paralṭha an si thluh. Cu lawng si loin Chin army tiin tla kawh ding an rak si ko. Tu hi bangran ten ral an do cio, mah le peng le ram tinah ral an do i ti thei tawkin ram le miphun hrangah nunnak an hlan cio. Cumi ah Chin ralkap ti kawh tlak si lo, Chin army nan si lo, ti vek i soisel awknak le comment-nak ca tete ti vek pawl tla hi kan ralrin ding a thupi ngai. Hi vek nan ṭongkam, hi vek kan ṭongkam ruangah ṭhenṭhek awknak, kan ral awknak a sosang vivo thei ti vek tla hi kan fimkhur ding a thupi zet lo maw timi te ka thinlung sungah ka hna in do zetmi a rak um. Cumi te tuni ah media pawl, Zofa Journal le khal in malte kan dungmai te ah rak tarmi kan rak hmu ko ding. Zahau tlangtluan ah aana bakin, CNO, CNF aana bakin mi ziangmawzat maw, panga maw, pasarih maw, cucu anmah ih catar dan cu kan rak hmu ko ding ih kan tahṭhimnak kan maw, panga maw, pasarih maw, aana bakin training an kai ding ti vekin thu an suah. Curuangah mipi lungkim lonak ruangah duhphornak le mipi lungtling loin thu in theihter ti vek cangan tete pawl tla hi kan ralring thiam ding hi a thupi zet lo maw? Hiti vekin CNO, CNDF hnaṭuannak rori buaipi in media kan run ṭuanmi pawl hi kanmah si ṭhenṭhek awknak ding ham maw hrampi a thok rerotu? Ṭhenṭheknak hrampi cu kanmah kan si pang pei maw timi te hi ralring a ṭul zet ding. Curuangah kan catar dan tete pawl kan ralring thiam lo a si ahcun, media kan ṭuan teceng a si ahcun a thianghlim zetin, lole Chin rampi lungrual theinak ding, Chin rampi pawlkom aw theinak ding zawng ten kan canganmi te khatlam ah kan ti duh zet nain khatlam pawl cang ti duh zet hmansehla kan thinlung sungah kan sup aw lo ih kan cangan te kan sup aw lo ahcun hi a in buainak a run sosang vivo thei. Ralring thiam uhsi, fimkhur thiam uhsi timi te run lo sawm ka rak duh si.